satu hati satu hobi. Terima kasih kepada Twister yang sudah promo dan tur ke lomba-lomba di BNR. Semoga Twister menjadi pakan terbaik buat kicau mania. Kicau mania pinter, pakannya Twister. Pada kesempatan Tour 2019, ending closing Tour 2019 ada di BNR Award. Teman-teman khususnya di wilayah Jawa Barat dan Jabodetabek, kalau pengen datang di stand Twister, silakan datang di BNR Award. Orang pinter selalu pakai. Sahabat Lintas Hobi, pantengin terus channel ini.